Mau bali makanan Ambon, katupa santan e, Dilan e? Ada katupa santan dan ini pisang rabus. Ada terong, ada acar, ada terong, banyak. Ada daun kasbi, bunga pepaya, itu telur. Pepaya lada, kangkung. Hah? Mana? Aduh. Stel ini mau baris, guys, baris. Tong pung ana-ana di Wayame. Hari Sabtu. Calon-calon juaranya. Wayame Bay. Sudah. Jelas. Mantap. Oke, sudah. Mantap, ya?